Ia memukul mesin pukul ini, skor maksimal mesinnya adalah 999 dan ia berhasil meraihnya. Kebanyakan orang hanya meraih sekitar 300-an, sementara atlet bela diri berhenti di angka 800-an. Sebenarnya di balik mesin terdapat komponen kuning kecil. Komponen itu tidak mengukur kekuatan, melainkan kecepatan dua bilah logam yang melintasinya. Jadi bola pukul ini hanya punya satu jalur lintasan efektif. Karena itu pukulan dari bawah yang diteruskan ke atas menghasilkan kecepatan tertinggi. Bahkan tamparan pun bisa memaksimalkan skornya.